Tus nyuj ntawm no lawv yuav muab coj los hu lawv ob tug me nyuam plig na. Es me nyuam ces muaj muaj mob li, ces thiaj li muab plhws taub hau hais tias kom loj hlob yawm vos yuav muaj ib tug me tsiaj coj los hu plig no na. Ces no yog tus me tsiaj no na, tus nyuj no na, es yuav muab coj los hu plig. Ces tus tswv lub tsev yog lub tom no na. Txiv hnub no ces nej thov ntxhais tej pob ces cov to rawv vam tseg to hlo mos cub nta tuaj nyob ntawm cua li tsis txog ces li tau no es nyob ntawm txog ces tsis txhawm li tau hau na cov los coj rau nce cub nce txog nce cub nce tawg los coj rau niam txiv xwm tag los mus txiaj meem pej xeem coj nkaus rau niam txiv niam dab roog lawm dab ruag niam tog pob nrov roog nrov nrov qheb tsis pub lus ntxhais ntua tub no sawv txiaj txeeb tshiab niam rau tom ces tsis pub sawv txiaj los txiaj txiv rau tom mus ces sawv tsees los yam ua txiv roos qab lug hu yeej qab lug tom ces yam ua luag sib nthiag yeej ua luag sib ntxiag rau hauv ces kom ces rau Peb hu plig ces peb hu li no xwb, tiam sis luag hais tias yog tias zoo lawm ces me xwb los yeej zoo na, ho yog hais tias yog yus tsis tau thiab tsis tau ntawd los yog hais tias ua txuj ua ci ces thiaj li tsis zoo, tiam sis qhov no yog ib txwm tias hais tias peb hu lawm ces yuav tsum zoo ntau xwb, yeej tsis yog hais tias tsis zoo, yuav tsum zoo thiab kom los hlob yawm vos mus kom tiam tus xwb na mog. No na lawv hais tias lawv npaj tau ib rooj plig yuav hu rau me nyuam thiab lawv npaj tau ib rooj neeb yuav ua rau me nyuam tib si mloog ncig na. No yog lawv ua, lawv txhem nceb na, lawv Ntawm no puav leej yog peb cov nyab Hmoob Kwm na, ces kuv yog nkauj Hmoob Thoj ces cov no yog Hmoob Kwm ces peb yog mos nyab xwb na. Kuv thaij tuaj pub tus neeg sawv daws tau nrog saib thiab ho muab caum kuv thiab nawb mog. Tam sim no ces tsis muaj cov phooj ywg lwj lub yog lwj ib yam li koj hais peb yam hauv ces koj seb. Tab tom li rub teb nawb. Lawv hu plig xwb, lawv hu plig thiab ua neeb thiab ces lawv kuj ua li no rau sawv daws kom sawv daws nrog saib thiab no, seb puas yuav lom zem los tsis lom thiab. Yog peb Hmoob txoj kev kawj ces leej twg yog tias ho ua khwv tau nyiaj txiag thiab yog ho npaj tau ib rooj plig kom yuav ua noj ua haus ces li no na, sawv daws sib cog caum sib cog saib os. Peb sib ceg, sib ceg. Lawv cov niag poj niam ntawd lawv ntsib ntug coob mas sawv daws tsis zoo nkauj tias lawv sib ceg. Ua tau tej nceb los sib ceg txaus li. Thaum lub qhev luaj ntej mas. Nyuj hu plig na. Mas yog ua mov na, ua mov na. Lawv twb caiv ua no los yuav muab txhoov ntag na. Sib cog ntsia peb yuav nrog lawv noj na. Tus tswv ntawm no, tus tswv. Duab hab yom, nyob li kuv muam no ua teb thaij duab, peb los qhov no peb kuj yog saib nam teb nam duab rau lub xam xeeb yom, es peb ho pab cawv kws tog nyob li nam teb. Txhob nyob ze koj xob lug ntawm koj na. Ob tug me nyuam no na, nej ob tug me nyuam no hais los nyob tom koj xob caij lug nyob nyob tom nuav ib ntsis, lug hla pem nuav na. Koj laj nrhav hwv ces nam neeb mam li thu nam neeb li koj mas. Nam neeb nam tuaj mas nws yeej muaj khuv xim. Nyob hauv luag lub caij ces nws muaj khuv xim. Yog lawv npaj tau ces npaj ces tsis npaj ces dhau los. Thaij zoo os. Muab hais 1 lab na. 1 lab es yuav lab. Muab hais 1 lab, ob tug yuav, ib tug yim xees na. 1 lab ces yuav lab. Hauv cawv tham lub cawv hab. Nyob nws mloog seb na. Tsuas muab tod muab tau yuav tau tau. Lawv pab hav. Tsis tau kom puas muab cov muab kas, ces kom yaj plag no kom tuaj. Tsuas xeem Vaj li, tsuas li puab tsuas hloov nplooj muab tas na. Tsis luag me tub. Qab phom kej ces lawv tuaj noog ces cov pom no ces tsis tau siv. Yog puab tab pab qab tuaj tooj ces tawm kua tuaj tooj na. Hnub peb mus tod ces npawg Tsab tuag ces tus tuaj tooj no los tawm. Yuav tau sab ntawm tau no, tus tuaj tooj no nws cov tab ham no ces kuv tso rau cov pom es suab tua. Yuav tawm kua lawm, cua neeb pab no no a. Tsis muaj ib tug tsaug lawm, yuav pab no no na. Yuav khoob khau zoo. Yog ces thiab yog tus phab nab nkas no yuav siv heev ces cov ntuj noob no ces thiaj li siv. Phom kej phom xoom lau zoo ces qhov nws ua teb tim nws nej mus tau muab khwv tim ces koj saib Ntsuab Tooj cov tab ham ces tsis yog txawm sab pab tua xwb, yus tua yus kheej xwb ntawd. Kuv yuav cuag pab tab ham cam teb no ces tsis tau muaj ib tug raug phom lawm. Ua tab ham, ua tab ham khuem ces luaj xeem mas yuav tsum cov kas ne, pab tab ham khuem no mas muaj xiv nteg tub neeg. Tab ham xoom kas, tej mus nyob txim tej mus nyob tej mus twb nteg los tej kab, ob tug poob 40 tawm lab. Nws tsis yog tab ham muag na, tab ham khuem. Nyob tom teb mus nteg os, nyob tshaj thuj lawm. Nws xav muab nteg tau tab ham muag mas tsis muaj tab ham nteg tub neeg. Tab xeem nteg ces nws nyob rau hauv tab ham thuj nteg, luam yeeb luam tshuaj nteg, xyoob ntoo nteg tag. Muaj xiv tshaj cov tab ham muag na. Peb cov noog cuab cuab mus ces puab tsis ntsib, puab ntsib cov tas luaj los puab muaj xiv nteg na, cov tab ham no muaj xiv nteg tas luaj, muaj xiv nteg tas luaj, xiv nyob rau hauv tab ham thuj os. Cov noog peb cuab na puab them luaj tau. Xav nqaij na, li ntag kuv caum kuv tais peb pais noj na. Nrog lawv noj nqaij, noj nqaij nyuj. Peb sib coj mus zov na, nrog peb mus zov lawv cov qaib no kom lawv ua siav kiag ces peb nrog lawv noj na. Qab qab kawg nkaus li os. Cov no lawv twb ntim mov na. Cov mas koom siab koom ntsws lawv sib pab nroo ua noj ua haus, sib pab nroo pab tes pab taw. Sawv daws ua siab ntsws dawb paug, nthwv tshua loj ntas tuaj los sib pab, tab tom ntim mov. Tsis ntshua, tau los twb tsis ntshua los. Tsob ntsuag ces nws yuav nqig neb los mas hais li ntawd na. Hais mas neb tas tau os, tau os no. Hlawv ob tug xyaab tshais rau ntawm qhov ncauj, muab cov ntawv pua taab, cov ntawv pua taab coj lug tso rau ntawm ib sab ko. Kuv muaj nws tus no no saib na ne. Koj nyob no koj mam saib. Tes ha, puab twb phais koj tsis mus has puab tsuav los tes ha. Mus has puab, muab ib qho es lub ntsws ib qho hab muab ib qho sab os. Muab los? Es ntawd ne? Es tshuav cov ntawd es. Tshuav cov ntawd es puas taab ntawd thiab ne, ntshua ntawd ne? Nyob muab qhov twg lawm? Puas dlub mas? Kuv hais tias tus niam tais twb tau thij haum dub na has, kaus mom dub. Ntoo hauv dlub mas. Cov no yeej ntoo hauv dlub os. Hauv dlub thiab, twb yog nws tsa kuv thiab. Tsis muaj li os, peb khaub hlab liab tsis muaj li lawm, peb siv kaus mom dlub ces peb yeej siv es cov ntaub ntawd los dlub tib si lawm. Au, au na. Twb tuaj nrog nam nyob ntev ntev kuv mam lug na no. Kuv twb thauj nam tuaj nam tsis kam, nam tas nam mob mob nam sab ko taw ncu. Nam nyob tsis, nam yuav pw xwb na. Plev plev nam sab sab os, ob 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 ne. Koj tuaj nag hmo los koj tuaj tag kis lawm? Muab ev cas? Tso li ntawd los tau os. Yog. Caum kuv, no peb ua nqaij noj, peb ua neeb ua plig. Caum kuv peb pais saib. Cov no yog txij hob. Ua nqaij nyoos noj, laj xwm. No yog nqaij nyoos lawm, lawv ua nqaij nyoos noj. Nej caum peb los mus saib, saib lawv ua nqaij noj, tsuav nqaij tom no. Kuv kwv, kuv qha li nuav koj, khob cov no ces cuag wb kuj haus ntau ntau yom, kuv muam txawm lug thaij duab no na, puas tab peb haus los yeej tuab yam yom. Es khob cov no yog khob cov tas yog tus tub hab kuv tus nyab yom, muaj ib tug nyuj lug hu kuv tus lam plig hab. Kawg ntawd los ua ib thaj neeb lug hu kuv tus lam hab yom, es zoo sab cuag wb tau haus na. Tus nuav na, tus nuav yog kuv tus cuag huv tsev kag na. Li ntawd na, es haus kuv zoo nkauj. Yog li kuv haus mam li rau los. Li thom teb pob na. Yog qhov peb, peb neeg mus ces pab xua mus na yom, ces peb tuaj ua cov phab nab ngas cov xeem. Ua zaub ua mov siav na. Mov siav los noj na. Lawv ua noj li no xwb ces lawv lub zos Paj Kav no ces lawv ua noj loj loj na. Ntxim qab kawg, ntxim qab kawg tab sis mas yus noj tsis tau nrog lawv ces lawv noj rau yus ntsis. Ua nab thiab los ua plig na, lawv cawv loj loj ces lawv lob cawv li no xwb. Yus hais qhov twg txhaum los qhia yus, tsis txhaum los peb ho yom. Hnub no kuv ua niam tais yawm txiv, ua tug kev txwj neeg laug, kuv tuaj tsheb no, tsheb niag, ua kev ploj kev tuag, kev txhawj kev ntshai, niag tub npaum tas los yag, niag suab quaj suab qw, niag tswj kab txwj kab txwm, txwj nab txwj qhua, niag kev ploj kev tuag kev tuag kev ntoo, kev niam kev txiv, niag ntuj, ze neej tub cov. Ntawm no na, ob tug me nyuam ntawm no yog ob tug me nyuam ua nab ua yaig nkawd thiaj tau tus me nyuam no rau hnub no. Peb tus nyuj hu plig na. Kuv ua niam ua txiv tuaj muab tsheb mus hnub peb hu tsis txog los kuv ua niam ua txiv tuaj, muab tsheb rau koj pab koj qhov, kom teb tsis hnov muaj tsis pom na, tawm hnub tshiab tawm tus ntxhais tus vauv, Tham Pov no, txheem hnub twg no, npaj kom noj qab haus xwb, thaj neeb kom tsis tau ua pob tsuaj kom tsis tau nrhiav. Tus niam neeb no ne nyob qhov twg lawm? Nyob no. Nws mus vaj mus tsev los kom mus dawb mus huv, mus noj qab nyob zoo noj qab haus xwb. Tawm hnub tshiab mus tsis pub Yog kom npaum ub npaum no, ua li luag tej laus hais yog kom tuaj txog. Tab tom khi tes lawm, tab tom khi tes, nej sib cog nrog kuv khi nawb, sib cog nrog kuv khi os. Nej nrog peb khi tes nawb, khi tes pov rau kom loj hlob yawm vog nawb mog. Txhua txhua leej txhua tus, peb tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom viv tsoom ncaus nrog rau peb niam hlob txiv ntxawm nawb, nrog kuv khi tes kom ob tug me nyuam no loj hlob yawm hlo mus kom tsis muaj txiab txoob txiab laj txiab txoob txiab nkeeg, kom loj hlob los mus yuav mus luag hais tias yuav mus ua noj ua haus khwv nyiaj khwv txiaj xwb no nawb, kom tsis muaj mob muaj nkeeg tshe niam tshe txiv lawm no. Tuaj pov rau kuv lub khi los nrog niam nrog txiv khi nrog kwv nrog tij, luag tias mus loj hab tuaj muaj txoj nkeeg, ob kom tsuas muaj loj yawm, ob kom nrog niam nrog txiv nrog kwv nrog tij, ob kom tsuas muaj loj hlob yawm ua li lub tob xwb ntag mog. Koj thiab nej los. Khi rau yawg laus ces txhab koob txhab mus rau yawg laus, tsis khi rau yawg laus tsis txhab koob txhab mus, peb tsis hnav ces peb tsis hnav lawm. Ob txhab txoj qa rau kuv tus yawg laus no, ob luag tias cuaj txoj nyiaj, kom mus loj hlob txhob txhob nkeeg, ob khi kom tus ntxhais no los los yog khub os luag tias yog txiv yawg tau lus lawm, lus tsuag peb twb tau khi tes na. Kom lawm cov luag tias mus loj hlob txhob txhob nkeeg. Peb tuaj ua neeb kho yog tus me nyuam me me no na. Nej nrog peb pab pov pab thaiv rau txhua txhua leej.